Shalom, selamat Natal, Merry Christmas buat kita semuanya. Kami minta maaf atas ada trouble tadi karena ada jaringan, tetapi tidak mengurangi rasa sukacita kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Amin. Amin. Untuk itu mari kita sekali lagi bangkit berdiri, kita mau puji Tuhan, kita mau katakan Feliz Navidad. Sambil bertepuk tangan ya. Mari kita berikan senyum yang terbaik di hari Natal ini kepada kanan kita, semua orang di sekeliling kita. Kita katakan Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Sekali lagi, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you, I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Musik memuji Tuhan. Kita angkat sekali lagi. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Semua katakan, "I wanna wish you." I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Beri kemuliaan buat Tuhan. Bapak Ibu, kami persilakan untuk duduk kembali. Kita akan memasuki ibadah perayaan Natal ibadah kita pada hari ini. Mari kita siapkan hati kita, jemaat Tuhan yang sangat dikasihi, bahwa Juru Selamat kita sudah lahir ke dunia ini. Dia meninggalkan kemuliaan surga untuk kita anak-anak-Nya, untuk kita ditebus oleh Dia. Untuk itu, mari kita angkat pujian ini. Mari kita siapkan hati kita untuk tempat Tuhan tinggal di dalam hati kita. Mari kita sembah Dia. Kita katakan berterima kasih kepada Dia atas kebaikan Tuhan yang telah memberikan Immanuel kepada kita. Mari kita angkat pujian kita, Enggo Nusur Ku Doni. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat Wari Natal man banta kerina. Terpuji Tuhan Dibata si tetap cidahken keleng ateNa man banta. Selamat datang i bas kebaktin Natal GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Mari sipuji dingen sisembah Tuhan alu dem pengataken bujur. Mari ras dengkeken sada pujian kolase arah BPMR. Shalom, Majelis Jemaat GBKP Runggun Cengkareng mengucapkan selamat Hari Natal 25 Desember 2021. Semoga damai Natal menyertai kita semuanya, walaupun kita masih dalam situasi COVID-19. Selamat Hari Natal, 25 Desember 2021. Turang ras senina, i bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Yesus. E maka, i bas kebaktin Natal enda reh me Tuhan ku doni enda. I bas keteruken ukurNa, ateNa tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage, pesikap pusuh ukurta jadi ingan tubuh Yesus Kristus. Mari dage kita ersembah arah ende-endenta. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 114, bait sada ras bait peduaken, enda dipandu oleh song leader. Ukur ndahi kita manusia e keriahen ka pe. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus ka pe. Mari kita ku kuta Betlehem e, muji nembah man Tuhanta Yesus e. E tinenges Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus ka pe. Kebaktin Natal enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Enda me kesaksin e. Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, janah AnakNa e me sumbul kegeluhen e. 1 Johanes 5 ayat 11. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 115, siendeken bait 1 ras 3, ipandu song leaderta. Keriahen si Mbelinna. Keriahen si Mbelinna, si kuberitaken e, enggo tubuh si Permakan, e me Tuhan Yesus e. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si perkuah ate man kita jelma e. Tuhan Yesus persadanta, em isuruh Bapa e, si nasapken kerina dosa i bas Golgota kepe. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si perkuah ate man kita jelma e. Tungen banci kam kundul, guna ris sepaksana isaksiken pujin i bas anakta i Grea Beru Sembiring. Better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you be bad or good, so be good for goodness sake. Hey, hey, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you be bad or good, so be good for goodness sake. Hey, hey, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Terpuji Tuhan, melalui pujian Igrea, Tuhan Yesus menyertai Igrea di dalam tumbuh kembangnya. Sekitar pengarapen manusia nandangi ketubuhen Yesus, enda kari sibacaken secara responsoria. I bas berngina i ja Yesus tubuh, melala kal anak kuta Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Yesus. Manusia kuskas ibahan perbebenna. Picet kal kesibuken i bas memperjuangken ketenangen nggeluh. Piah lanai lit ingan guna ketubuhen Yesus. Amin bage gia, Tuhan Yesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. O Tuhan, idahNdu kap kekoten ras kelepaken kami. Daramilah kami, i bas kami lalar iban sura-sura kami. Dahilah kami, tupung pedahin kami nirangken kami ras Kam. Rehlah Kam, Tuhan, tubuhlah Kam i bas pusuhku. Ras kita rende i bas ngalo-ngalo ketubuhen Anak Dibata, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 134, siendeken bait 1 ras 2, ipandu song leaderta. O kam danak-danak. Ku Betlehem ras. perpulungen iundang kami radu ras kita tedis. Berita kerna kerehen Dibata. Nina Dibata, "Aku me Raja Dame si reh man bandu, guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu, ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateKu. Aku me penampatndu si mereken ketenengen man bandu." Amin. Man bandu jemaat kekelengen Tuhan si ibadah Natal i rumah, mari sipersikap kerina lilin Natalta. Mari sisagani lilin Natalta, tanda kita ngaloken ketubuhen Tuhan Yesus e. Guna penyalan lilin i gereja, iundang kami kam, kekelengen kami Pendeta Asnila Beru Tarigan, Ketua Runggun, Pertua Sumbul Perangin-angin, bage pe kam kekelengen kami kerina utusen pengurus PJJ si enem sektor. I bas kita nagani lilin, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 135, si endeken bait 1 ras 3 ipandu song leader, Berngi e Enggo Kepe. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Gundari sepaksana sisaksiken persembahan pujian kolase kategorial Moria. Sukacita. Bujur man Moria, terpuji termulia Tuhan, arah pujin si ipersembahken kita. Gundari sepaksana kita ngoge kata Dibata si pemena ibuat i bas Jesaya 62 ayat 6 seh 12, ibacaken kami i jenda. I datas tembokndu, o Jerusalem, enggo Kutamaken si erjaga, suari ras berngi la banci sinik ia. Ipersingotinalah kerna Tuhan ras padan-padanNa, janah asa ndigan pe ola bere ilupakenNa. La erngadi-ngadi arus ipindona, gelah Jerusalem ipajekken Tuhan ka, janah gelah kuta e pagi jadi kuta si terpuji belang-belang doni. Alu sumpah Tuhan enggo erpadan, maka arah kuasaNa la banci lang jadi. Gandumndu lanai ipan musuhndu, janah bangsa si deban lanai nginemi anggurndu, si enggo ipepulungndu alu kelatihenndu. Tapi kam si nuanken janah si perani gandumndu, ipanndu me buahna dingen ipujindu Tuhan. Kam si miara ras si perani buah anggur, inemndu me launa i kesain rumah pertoton. O kalak Jerusalem, ndaratlah kam arah kerabangen man bangsandu si mulih i negeri si ndauh nari. Bahanlah dalan, sikapkenlah pasar si mbelang, agui batu-batuna, pajekken bendera jadi tanda man bangsa-bangsa. Tuhan enggo erberita ku belang-belang doni nina, "Kataken man kalak Jerusalem kerina, ena me reh Tuhan engkelini kam, nehenlah, ras-ras kerehenNa, ibabana upah man bangsaNa. Kam igelari me bangsa Dibata si badia, bangsa si enggo ikelini Tuhan, kuta Jerusalem igelari me kuta si idarami Dibata, kuta si la itadingken Tuhan." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta guna kita ngaloken kata Dibata ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam Tuhan, meriah kel ukur kami Tuhan, peringeti kami wari ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus si jadi Juru Selamat kami, si mabai reh tetapna ukur kami, erkiteken enggo ipeatankenndu kami jadi anak-anakNdu ngaloken kegeluhen si rasa lalap. Em sukacita Natal si tuhun. E maka mari Tuhan, ngerana Kam man kami bas kami mperingeti wari ketubuhen Tuhan Yesus i bas paksa enda, gelah keriahen ras dame Natal e tetap lit i bas pusuh kami ras erkinata bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Terpuji, termulia gelarNdu. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si peringeten kami wari ketubuhenNa paksa enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si ialoken kita, i bas kita mperingeti wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi penyelamat man banta, i bas kita ngelakoken kebaktin Natal paksa enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Lukas, Lukas bindu 2 ayat 1 seh 7. Lukas bindu 2 ayat 1 seh 7, i teruh judul perikop ketubuhen Jesus. Ogeken kami man banta bagenda kata Dibata isuratken. Paksa si e, Agustus, kepala pemerentah Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena sanga si e Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sabap Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Enda me kata Dibata si aloken kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, selamat wari Natal man banta kerina, dame Natal ringan min bas pusuhta, si mabai reh tetapna ukurta. Meriah ukurta. I bas kami nehken kata Dibata enda ijinken kami mencampur dengan bahasa Indonesia, erkiteken anak-anakta KAKR pe iarapken bergabung i bas kebaktin Natalta paksa enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, adi isungkun man banta, jika kam, jika aku ras kam memiliki segala sesuatu yang kam inginkan, untuk anak-anak kami KAKR, kalau semua yang kam inginkan itu ada pada kam di dunia ini, apa maundu tersehi, tercapai, terkabulkan. Jika kam punya banyak uang, rumah besar, indah, dan nyaman, sanggup membeli apa aja yang kam mau. Pertanyaannya, lalu apa yang kam inginkan di hari Natal ini? Kai nge si ateta sialoken i bas wari Natal enda? Adi kerina sura-suranta, kai ateta lit? Masih adakah yang kita harapkan? Apa yang kita inginkan? Jawaban ini akan menentukan keriahan ukurta, sukacita Natal itu pada kita. Kita pernah mendengar kan, ada pernyataan, ada kalimat, "Uang bisa beli obat, tapi tidak bisa beli kesehatan." Uang bisa beli makanan yang enak sekalipun, tapi tidak bisa beli selera makan. Uang bisa beli ranjang yang mahal sekalipun, mentul-lentul ranjang e, bage la banci, gua pe ateta banci, tapi tidak bisa membeli nyenyaknya tidur. Uang bisa menyewa satpam satu peleton, membeli anjing untuk jaga rumah, tapi tidak bisa membeli rasa nyaman dan aman. Itulah makna Natal. Uang tidak bisa membeli keselamatan, uga pe belin, uga pe bayakna kita. Itulah Natal. E maka arah temanta i bas wari Natalta sekali enda, Jesus enggo tubuh, Yesus sudah lahir. Itu mau katakan, Juru Selamat kita itu udah ada, sudah bersama kita, kembali diingatkan pada kita. Seperti yang dikatakan di dalam invokasio kita. Enda me kesaksin e, Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin janah AnakNa e me sumbul kegeluhen. Dan inilah kesaksian itu, Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita dan hidup itu ada di dalam Anak-Nya. Ini sukacita Natal. Enda si mabai keriahen ukur man banta. Erkiteken kai? Kesaksian firman Tuhan katakan di Roma 3 ayat 23, dan ini sudah pendeta katakan di Natal KAKR karena bahan khotbah kita persis sama dengan Natal KAKR kita. Semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Semua orang, siapa pun itu. Kerina manusia enggo erdosa janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Dan upah dosa apa, anak-anak kami KAKR? Kai upah dosa, orang tua kami Saitun? Kai upah dosa, Moria, Mamre, Permata? Upah dosa kematen. Upah dosa adalah maut. Siapa yang bisa tolong kita kalau semua telah berbuat dosa? Hari ini diingatkan lagi pada kita. Sabap bage kelengna ate Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si tonggal gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya, siapa pun yang kita hadir dalam ibadah Natal ini, anak-anak kami KKR Permata, orang tua kami Saitun Moria Mamre, siapa pun yang percaya kepada-Nya memperoleh hidup yang kekal. Dan kita memperoleh hidup yang kekal bukan karena kebaikan kita. Titus 3 ayat 5 mengatakan, "Pada waktu itu Dia telah menyelamatkan kita, bukan karena perbuatan baik yang telah kita lakukan." Kita enggo ikelinina, labo erdandanken perbahanenta si mehuli, tapi erdandanken perkuah atena, karena kasih karunia-Nya. Itu makanya ini suatu sukacita bagi kita, diingatkan kembali bagi kita. Ayo mari. Kita ini berharga di mata Tuhan. Jangan sampai kita salah langkah. Jangan sia-siakan hidupndu, anak kami Permata. Jangan sia-siakan hidupndu, Mamre kami, Moria kami. Apalagi anak-anak kami KAKR. Anak-anak kami KKR, apa bedanya tembok dengan jalan? Kai nge bedana benteng dengan jalan? Adi kita pernah ku Jogja, kita akan lihat ada benteng keraton. Kalau pernah kam ke Cina, ada benteng tembok Cina. Adi marenda, zaman dulu, negara berusaha membangun tembok, membangun benteng. Diharapkan semakin tebalnya benteng itu, semakin amanlah negara itu. Tapi yang terjadi apa? Terjadi kerusuhan, terjadi peperangan, terjadi permusuhan. Erkiteken kai? Karena tembok atau benteng memisahkan. Tapi Tuhan kita, Dia tidak bangun tembok. Alu tubuhna Yesus Kristus, dengan lahirnya Yesus Kristus, Allah kita bangun jalan. Dan luar biasanya, bukan Allah kita yang minta kita untuk datang pada-Nya, tapi Allah kita yang datang kepada kita. Dia bangun jalan agar kita bisa mendekat pada-Nya. Kenapa? Karena kalau kita lihat di Keluaran 33 ayat 20, "La Kubere idahenndu ayongKu, sabap ise pe la ngasup ngidah ayongKu tetap nggeluh. Engkau tidak tahan memandang wajah-Ku, sebab tidak ada orang yang memandang Aku dapat hidup." Itu gambaran kedahsyatannya Allah. La lit ise pe si pang deher ras Dibata. Tapi erkiteken bage kelengna ate Dibata kita, Ia si meganjang, tadingkenNa kiniulin surga, nusur Ia ku doni, bangun jalan. Negara yang maju bukan negara yang mempertebal tembok. Negara yang maju, negara yang membangun jalan. Dan hari-hari gini, anak-anak kami Permata dan kita semua tidak hanya diminta untuk pintar intelektual, tapi bangun jejaring. Bukankah begitu? Networking diharapkan untuk kita bisa membangun komunikasi, bukan lagi membangun tembok. Ras e silakoken Dibatanta. E lakokenNa erkiteken keleng kel ateNa man banta. Dia berikan hadiah yang luar biasa, hadiah yang terindah kepada kita, Anaknya si tonggal, Anaknya yang tunggal untuk menyelamatkan kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, terkadang hadiah itu tidak bawa, diberikan bukan karena maksud yang baik. Izinken kami nuriken sada turi-turin, tapi enda labo terjadi i bas kalak, labo kita lah ya. Tapi izinken kami nurikenca. Lit sekalak menantu dilaki. Berekenna atena hadiah man mamina, mertuanya si diberu. Mertuana si diberu e, mamina e, terkenal kaya raya namun pelit, cerewet, plus judes. Kam si mami, me labo lit kam si bage, bagelah. Enggo cerewet, pelit, plus judes, lengkaplah sudah, ama bage. E maka rukur ia, kai la kubereken hadiah ulang tahun mamingku e, bage. Tapi labo orang Karo, hadiah orang Karo me agak la pas, bage. Enda labo bas kalak Karo, tapi belasken kami bas bahasa Karo, bagelah, gitu. E maka datna ide, sanga ulang tahun mertuanya ini, iberekenna hadiah. Nina, enda labo kai-kai pe, Mami. Ini bukan apa-apa ya, Mama. Adi kita labo kalak Karo me, adi mertua tetap dipanggil Mama. Ini bukan apa-apa, Mama. Kebetulan ada yang menawarkan dengan harga khusus. Kai kin berekenna? Berekenna sebidang tanah pemakaman. Labo lit sura-suraku la mehuli en, Mami. Erkiteken lit harga khusus, man persiapen, uga apa pe kita me kujah, ma bage Mami, setuju kam? Nina ka, bagelah. Harga tanah sekarang makin lama makin mahal kan, nina. Maka berekenna e, mamina manggut-anggut, pelit ka ia, cosok kenca, dat ka diskon, atena, dat ka gratis, ma bage. Setahun kemudian, ulang tahun ka mamina ndai, maka nina, "Kam kai kadondu?" nina man kelana. "Ih, si tahun si lewat pe si kubereken lenga pakendu, Mami," nina. Maksudnya apa gitu kan? Ada orang memberikan hadiah itu bukan karena maksud baik gitu ya. Tapi ula bage kari nindu ya. Iya, dan ide aku darah khotbah pendeta labo bage, enda contoh. Contohna ngatakenca bahwa ada orang memberi hadiah tapi bukan berasal dari kemurahan hati. Allah kita nggak begitu. Allah kita memberikan anaknya karena cintanya, karena tulusnya, karena sayangnya kepada kita. Hadiah yang terbesar yang kita berikan. Ras erpalasken kata Dibata ndai, isuratken kal adi secara oleh Lukas teliti kal tuliskenna kan. Paksa si e Agustus kepala pemerintahan Roma, gitu. Nuruh kerina rakyat si lit i bas daerah kekuasaanna gelah isensus. Enda me sensus si pemenana sangana si e Kirenius me gubernur i Siria. Apa urgensinya? Apa pentingnya dituliskan pada waktu itu yang memerintah, yang menjadi kaisar adalah Agustus, wali negeri adalah Kirenius? Apa fungsinya ini? Ini mau katakan, kelahiran Yesus itu bukan dongeng. Kelahiran Yesus itu bukan mitos. Kelahiran Yesus itu realita dalam sejarah hidup manusia. Buktinya apa? Pada masa pemerintahan Kaisar Agustus. Searching Google, ada. Jadi Yesus lahir itu bukan imajinasinya orang Kristen. Yesus lahir itu bukan mau-maunya, pintar-pintarnya orang Kristen. Tapi benar-benar realita dan fakta pada masa pemerintahan Agustus. Dan kita lihat, dua manusia belajar setia, Yusuf dan Maria. Harus ia mulih ku kutana, sangana mehuli kula Maria. Ras ia mulih ku kutana lenga bo lit pesawat paksa si e. Ia harus nangkih keledai, keledai ya. Kami sering sekali agak sedikit susah antara kedelai dan keledai. Jadi kami harus, oh, keledai, naik keledai. Harusna me banci protes ia. Enggo manjar-anjar ia erdalan, enggo, apa ya, sudah kandungannya cukup bulannya. Karena ikataken kenca seh i Betlehem seh me paksana ia mupus, bayangkenndu. Padahal sebelumnya malaikat ngatakenca man Maria, ia pagi anak si lit i bas bertinndu e, ia pagi jadi kalak si mbelin. Anak yang ada dalam rahimmu, Maria, sesungguhnya adalah orang yang besar, akan disebut Anak Allah yang Maha Tinggi, dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud bapa leluhurnya. Bayangkenndu enggo erdalan dauh seh Betlehem, full penginapan, full rumah. Karena pada waktu itu semua orang pulang kampung untuk disensus. Tapi yang kita lihat tidak ada dikatakan jungut-jungut Maria, kut-kuten Maria, merawa Jusup. Payo ntah lang Maria, berita si katakenndu man bangku e. Adi tuhu kin anak i bas bertinndu e, anak si erkuasa, anak Dibata si meganjangna, engkai inganta guna istirahat saja la lit? Kan bisa begitu kan? Tapi enggak kan? Merga kai nge si ban Jusup e ya? Beru kai nge si ban Maria e? Beru si lima, ma bage? Merga si lima, kerina kita bage min. Kalau nggak kan kita bisa protes kan? Aku sudah setia, Tuhan. Kulakoken si mehuli si ngena atendu, pasu-pasundu nindu, Tuhan, lit pinakit bas jabu kami. Mesera kal akap kami nggeluh kenca kami setia man bandu, Tuhan. Kan bisa aja. Tapi belajar dari Yusuf dan Maria. Mereka belajar taat. Kita perlu belajar seperti Maria di Lukas 1 ayat 38. Ngaloi Maria, "Kuendesken diringku man Tuhan. Janah jadilah i bas aku bagi si enggo ikatakenndu e." Kalau dalam bahasa Indonesianya dikatakan, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan, jadilah padaku menurut perkataanmu itu." Perpulungen kekelengen Tuhan, saitun kami bas ndalani geluh enda tetap lit perbeben. Tapi mari kita belajar katakan, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Pengasup aku guna ngaloken si ngena ate." Mamre kami latih akapndu ndalani geluh enda. Ncari e latih akapndu, tapi ula tadingken Tuhan. Ula kenca bayak daramindu si deban. Kami 5 tahun Makassar. Lit sada suku di Makassar namanya Bugis kan. Dipelesetkan Bugis itu kepanjangannya banyak uang ganti istri. Tapi terkadang e payo. Sebab kalak Bugis me merantau. Tapi tek kami Mamre si ngatakenca, "Aku ini adalah hamba Tuhan." Semakin diberkati Tuhan, semakin sayang istri, semakin sayang keluarga. Semakin setia kepada Tuhan. Man bandu Moria kami ndalani geluh enda. Ikataken Yesus enggo tubuh, bukan berarti lalu kita tidak ada persoalan. Bukan tidak ada masalah. Tapi mari kita berkata, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Pengasup aku ngaloken si bagi litna Tuhan. Bere gegeh man bangku gelah tetap aku ngasup engkelengi, saber." Ras man bandu anak-anak kami Permata. Katakan, "Aku ini sesungguhnya adalah hamba Tuhan. Si ngelakoken si mehuli anak kami. Lakoken si bujur. Jangan terpengaruh kepada pergaulan-pergaulan yang tidak baik. Tuhan sayang kam. Tutusi sekolahndu, tutusi dahinndu. Cidahken maka tuhu-tuhu kam permata yang membawa sukacita. Bahwa keselamatan itu ada padandu. Jangan pernah menyerah." Bagi bandu anak-anak kami KAKR. Mari katakan, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan, anak Tuhan. Aku mau setia kepada Tuhan. Rajin belajar, sayang orang tua." Ras man bandu orang tua, kelengi anakta, kelengi isi jabunta. Dame Natal itu mulai dari keluarga. Sehingga ada sukacita di tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen kekelengen Tuhan. Banyak alasan ning kami nderbi untuk kita tidak merasakan damai itu. Tapi marilah, sambut Tuhan itu. Tuhan tidak angkat tangan, Tuhan tidak gatal tangan, Tuhan ulur tangan. Yang Tuhan minta, mari kita sambut uluran tangan Tuhan itu. Jangan biarkan Tuhan bertepuk sebelah tangan. Nggak enak kan? Nggak enak sekali loh bertepuk sebelah tangan. Nggak enak sekali loh diputuskan tanpa sebab, ya kan? Tuhan ulur tangan, Dia cari. Menurut Injil Lukas, yang pertama mendapatkan berita itu adalah gembala. Melalui malaikat. Gembala berada di mana? Di padang. Jauh dari keramaian. Bukan gembala yang mencari Allah, tapi Allah yang mencari gembala. Allah tidak berpaling dari kita. Oleh karena e, perpulungen kekelengen Tuhan, kenapa harus lahir di kandang? Karena kalau di istana, orang yang dianggap dunia tidak layak, tidak bisa masuk ke istana. Tapi ketika dia lahir di kandang, orang yang merasa hina, orang yang merasa dia tidak ada artinya, orang yang disingkirkan, orang yang tidak dianggap. Pada zaman Yesus, para gembala dianggap orang yang tidak punya arti, orang masyarakat kelas dua, dan oleh ahli-ahli Taurat, guru agama Yahudi, gembala itu orang-orang yang hampir sama dengan kafir. Kenapa? Karena mereka tidak menjalankan aturan agama. Mereka makan tidak cuci tangan. Mereka tidak melakukan ziarah ke Yerusalem. Mereka tidak puasa. Bagi zaman Yesus, itu aturan agama yang harus dilakukan. Jadi dianggap para gembala ini orang-orang yang berdosa. Tapi menurut Injil Lukas, itu yang didatangi oleh Allah. Dan ketika Allah mengulurkan tangannya, sang gembala menyambut, Mereka datang ke kandang itu. Dan ketika mereka pulang, terjadi perubahan hidup mereka. Mereka bersukacita dan memuliakan. Mereka kembali ke padang. Mereka tidak katakan, "Kalau gitu udah di kandang aja deh kita. Ayo sama bayi Yesus aja deh kita di sini damai." Enggak. Mereka ketemu Yesus, mereka kembali keseharian mereka. Mereka kembali ke kandang. Tetapi ada sukacita luar biasa dalam diri mereka karena mereka bertemu dengan Sang Juru Selamat, bertemu dengan sumber hidup mereka. Sehingga menjadi gembala pun mereka gembala yang dibaharui. Natal ini, mari perpulungen kekelengen Tuhan. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah kepadaku menurut kehendak-Mu. Ngasup kita ngelakoken si ngena ate Tuhan, dame Tuhan lit i bas kita. Terpuji gelar Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, meriah kal ukur kami. Si ipadankenndu guna nelamatken kami, iperingeti kami ketubuhenna wari enda. Ngatakenca maka Kam rembak ras kami. Kam Allah kami, Allah Immanuel yang menyertai kami, yang menguatkan kami, yang menuntun kami dalam menjalani hari-hari kami. Bere gegeh kengasupen man kami, Tuhan. Gelah kami tetap setia ngikuti peratenNdu bagi Jusup ras Maria. Sesungguhnya kami ini adalah hamba-Mu, Tuhan. Jadilah kehendak-Mu, kehendak Tuhan bagi kami. Bujur, Bapa. Alo-alo kami ras isambut kami Juru Selamat kami. Alu kami ngelakoken si ngena ate Tuhan arah perukuren pengerana perbahanen kami. Reh kami ku Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si peringeti kami wari ketubuhenna paksa enda. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata, mari sirespon Kata Dibata enda, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari sidengkehken persembahen kolase arah anakta kategorial Permata. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujian anak-anakta Permata. Sepaksa kita nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina ras turang, ngingat perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 136 bait si pemena, ipandu song leader, Kam Kerina Si Tek. Mari sipebulat ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam Dibata kami si erkeleng ate man kami, si mereken AnakNdu si tonggal guna kami selamat ras ndatken nggeluh si rasa lalap. I bas keriahen ukur kami, e Tuhan, enggo pepulung kami pengataken bujur kami, persembahen kami man baNdu, Tuhan. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena ateNdu. Janah ajari moderamen kami makeken persembahen enda guna menopang kemahenNdu pendeta-pendeta ras pegawai-pegawai moderamen si pensiun. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Malem kal ate kami, ibereken Tuhan kami kesempaten jadi pancur keleng ateNdu. Mari Bapa, tambahi terus gegeh man kami. Gelah tuhu-tuhu kami reh ngasupna jadi pancur keleng ateNdu, sebab si tuhuna pasu-pasu Tuhan e maler man kami rasa lalap ras tetap maler la peltep-peltep. E maka pengasup kami, Tuhan, gelah banci kami pepalerken ku bas geluh kami pemere ras pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. Bapa, i bas kuasaNdu Tuhan tek kami. I bas kebaktin Natal si iperingeti belang-belang doni wari enda. Tuhu-tuhu terpuji Kam Dibata kami i bas Surga si meganjangna. Janah tek kami dame i doni e tuhu-tuhu teridah ras tangkas man manusia si ngena ateNdu. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya. Ras enda kami, Tuhan, padanken kami, pengasup kami, gelah dameNdu e ringan bas pusuh kami. Adi dameNdu e ringan bas pusuh kami, uga pe baban geluh e la kami labuh, Tuhan. Ngasup kami ngalakenca, sebab Kam Tuhan si ngkawal kami. E maka mari Bapa, bere gegeh kengasupen man anak-anakNdu si ikut i bas kebaktin Natal paksa enda. Petetap ukurna, peteguhi kinitekenna, pesalang pusuh, peteneng tendi. Semaka bas nalani wari-wari ku lebe enda tetap lit semangat sukacita. Erkiteken Kam Tuhan kami, tetap ras kami, pengasup kami, mpegegehi kami. Bereken serpang pulah adi lit perbeben si ialaken kami. Bereken gegeh kengasupen adi lit pinakit ndenden kami, ras pepalem pinakit e. Ipersada kami toto kami nandangi kekelengen kami nande Indah Ginting. Mari Tuhan alu kuasaNdu ras dameNdu, Kam jayam daging kula kekeleng kami enda, si genduari sangana ndatken perawatan intensif i rumah sakit. La lit si metahat i bas Kam, Tuhan. PepalemNdu pinakitna. Cidahken kuasa ras dameNdu nandangi kekelengen kami enda. Janah bere gegeh man keluarga si ngadap-ngadap, peteneng tendina, pengasup ia, Tuhan, guna tetap nare ku Tuhan. tetap erpengendes man Tuhan. Keluarga nggejapken dame Tuhan, amin pe kekelengen kami enda sangana irawat i rumah sakit. Bage pe Tuhan, adi lit persoalen i tengah jabu, jabu anak-anakNdu. Mari Bapa, alu damendu Tuhan, tuhu-tuhu anak-anakNdu i bas jabu-jabuna, peteruk ukurna, melembutkan hati, si alem-alemen salah. Kai gunana kami nggeluh adi la lit dame bas geluh kami? Kai gunana kami nggeluh adi la lit dame bas jabu-jabu kami? Maka mari Bapa, Tuhan melawat setiap jabu-jabu anak-anakNdu. Ada dame Tuhan di tengah-tengah keluarga. Ada sukacita Tuhan, setiap keluarga dibaharui, ipelimbarui seperti gembala. Bertemu dengan Yesus, mereka merasakan sukacita yang luar biasa. Sehingga ketika mereka kembali ke padang, menggembalakan domba-domba, ada semangat yang baru, ada harapan yang baru. Karena mereka tahu pusat hidup mereka bukan lagi diri mereka. Pusat hidup mereka adalah Tuhan Yesus. Mari Bapa si ni Surga, Tuhan melawat setiap keluarga-keluarga, sehingga setiap keluarga-keluarga menjadikan Tuhan Yesus ulu gegeh ras kegeluhenna. Dame i doni arah anak-anakNdu. Pasu-pasu pe kekelengen kami i bas pemulihen kesehatan. Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras kami Bapa Rivel Ginting. Dame Tuhan menyertai pusuh perukuren kekelengen kami enda, meriah ukurna Tuhan, tetap ia semangat, tetap ia megegeh, Dibata sekawalna. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan. Pasu-pasu perdalanen kebaktin Natal wari enda i belang-belang doni. Pedaohen ukur kalak si atena ngerontangi dame i tengah-tengah doni enda. Terlebih nandangi bangsa kami Indonesia, berjalan dengan baik dan lancar kebaktian Natal bulan hari ini di tengah-tengah bangsa kami. Pasu-pasu aparat keamanan kami yang berjaga-jaga. Beri kesehatan, beri kekuatan. Pasu-pasu pemerintahan kami yang memberi dirinya menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk melayani Tuhan dengan memperhatikan kesejahteraan dan kebutuhan rakyat. Pasu-pasu tenaga kesehatan yang memberi dirinya untuk menjadi perpanjangan tangan Tuhan, menyatakan kuasa kasih Tuhan dengan merawat orang-orang yang sedang lemah fisik, terlebih i bas kami sangana ngalaken pandemi COVID-19. Tuhan, tetap beri gegeh man kami, tetap kami dalanken protokol kesehatan, karena inilah cara kami merayakan hidup anugerah Tuhan. Ras pasu-pasu proses vaksinasi. Alu kuasa Tuhan banci pengadi kami penyebaran COVID-19. I bas liburan Natal Tahun Baru enda, setiap kami si melakukan liburan keluar kota dan di mana pun, kami tetap ingat menjaga diri kami dan melakukan protokol kesehatan. Ketika kami melakukan protokol kesehatan, kami juga menjaga kehidupan sekeliling kami. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami serayanNdu, anak-anakNdu si ipatankenNdu ngelai i bas kebaktin Natal wari enda. Bere gegeh man kami, gelah tetap semangat ras dem kiniteruken ukur ielai kami Kam, Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu. Pasu-pasu pe perdalanen kebaktin Minggu ras peringeten Natal peduaken wari pepagi. Erdalan kerina alu mehuli. Terpuji termulia gelarNdu. Malem ate kami, Tuhan, erkiteken Kam, Tuhan, sekawal kami. Kai kebiaren kami, adi Kam Tuhan si natang-natang ras si negu-negu kami? Kai erbanca kami kelsehen, adi Kam Tuhan tetap ras kami? Peteguhi kami, Tuhan. Ngasup kami ngalaken perbeben geluh enda, erkiteken Tuhan sekawal kami. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sidengkehken persembahen pujian kolase kor gabungan runggunta. Nyanyikanlah. Terpujilah Tuhan arah persembahan pujian Kor Gabungan Runggunta. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. I bas kita ngujungi kebaktin Natalta enda, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. O turang ras senina, Tuhan Yesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas wari enda, nggit nge kam ngaloken ketubuhen Yesus i bas pusuhndu. Nggit nge kam mereken dirindu jadi pasu-pasu, bagi Jesus enggo mereken diriNa man bandu. I bas kita mpeteguhi perpadanen man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 322, bait 1 ras 4, ipandu song leader si pembarken Berita Si Meriah. Si pembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erbagia, zakat kami ersembah, zakat kami ersembah. Erban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas nina, ras pujina. Si pembarken Berita Si Meriah, pelinkenlah kiniulina. Geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Erban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas nina, ras pujina. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah ku kegeluhenndu sekalak-sekalak. Alokenlah ketubuhen Kristus e i bas pusuhndu, guna sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Dibata, kebaktian Natalta enggo erdalan alu mehuli. Mari buat waktunta paksa teneng. Paksa teneng, benaken. Amin. Jemaat, banci kam kundul. Untuk info selanjutnya, bereken kami man BPMR. Ya, bujur ban banta kerina, bujur ban Pendeta Asnila si enggo nabur firman, bujur ban pertua diaken sektor Jerusalem si enggo melayani kita. Selamat Natal ban banta kerinana. E maka i bas paksa enda ibereken kesempaten ban pengurus-pengurus PJJ guna nehken bingkisan Natal ban Pendeta Asnila Beru Tarigan. E maka si pemena undang kami pengurus PJJ sektor Jerusalem, mari ku depan kam. Enggo banci kam kundul, pertua diaken Jerusalem. E maka pengurus PJJ sektor Efesus ku depan kam. Bujur, pengurus PJJ sektor Pilipi. Pengurus PJJ sektor Kolose. Pengurus PJJ sektor Roma. Pengurus PJJ sektor Tesalonika. Bujur ban bandu kerina pengurus PJJ sektor, si enem sektor, e maka ban banta BPMR ku jenda kita. Bujur ban Pendeta Asnila i bas pelayanenndu, bage pe ban bandu kerina pengurus-pengurus PJJ sektor si selama setahun enda tetap denga kita melayani i bas situasi pandemi, lenga kita banci jumpa. E maka i bas peringatan Natal sendah, semangat kita gelah i bas tahun 2022 pagi banci, mudah-mudahan banci kita ernatal alu tatap muka. Jadi, man bandu kerina kekelengen kami, jemaat GBKP Cengkareng, i ja pe kam ringan. I bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun, i bas gelar Pertua Diaken, seh ku Pertua Diaken Emeritus, ikataken kami, selamat Wari Natal man bandu kerina, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, pagi kebaktin Minggu kita i bas ingan enda mulihi. I bas, tentu bas enda tetap kita semangat, aminna gia kita tetap erkebaktin secara live streaming. Bagem kebaktinta i bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras. Salom! Nande bapa, turang teman senina.